Tigara boigo ase amang'ana arengete amatemu amo na KCPE, nigo bono abaorokigwa b'esukuru ya Ibare egotoka ime ya Kebirigo ase ekaunti ya Nyamira banyara goikerana ase amasabo ase ekerisia gi'esukuru eyio rituko ria rero. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Mange noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Aborokigwa be chisukuru chia Ibara Primary na Secondary chigotoka ensemo ya Kebirigo, ekaunti ya Nyamira, mbatwara rituko ri'amasabo rero. I pray for those candidates who are going to sit for the exam both in class 8 and in form 4 in wherever school they are. Father, may you give them a remembering mind so that they can remember what they have been taught by their teachers. And at this moment, dear Lord, we pray for a combined effort from both the parents and us teachers. Omorandi Victor Obare nara amasabo aborokigwa bagochia gokora amatemwa a KCPE na KCSE na kobaganeria amaya. Wazazi wetu wamejitolea, then you must work and work smart. Omwalimu omonene bw'esukuru ya Ibara Mixed Richard Mutari nateba aborokigwa abwo mbariganiri buya gochia gokora amatemu ayio amanene. Gochakera mambia, abana amasakara nare baroiseiri, bakoba revise, bakoba guided by abana. Nto expected gokora buya sana ase amatemu aya agocha abana aba bonsi bare bare ready. Gose bana naki? Nasegete abaibori goika abana babo ang'e anene mono ekero bagochia kobunga chisukuru. Egento ndatebie abaibori, tobe ang'e nabana baito, erusa eye nentambe, naende morigerie ase okomotebia na iga nerumu yao ogosomera. Na egento ndatebie abana, bakore nkeri na tokonye abaibori baito, ekiagera after ten weeks, nkoenda tore esukuru, naende abana abaibori aba nabo bagokora ki? Bagotoakanera efees. Aborokigwa mbateba mbare nogosemeria, buna mbachie goeta buya ase amatemu ayio amanene. Ase amarieta nigo nkorokwa Merab Bosibori, omwaka oyo ntore nogosemeria ng'a ngoeta tore, kobwatekana nomosingi oria abalimu batobekeire. Nkorokwa Aaron Nyakundi Ondie. Eye nsukuru ki? Etibi nereri? Korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Maangi.